Oke, kita udah selesai. Ini aja. Nah, udah mantap. Usahakan kalau masang bubu di air yang mengalir, karena nanti kalau masang bubu diusahakan di air yang mengalir, karena nanti oke cuy, kita udah selesai sarapan, waktunya kerja cuy. Jangan lupa subrek. Cik. Oke cuy, jadi gini masangnya. Nah, usahakan sampai ke pinggir. Ya, aduh, ya, aduh, ya, aduh, ya, aduh. Nah, kakak, Pak Cili. Makan cuy. Woi. Ya. Aduh guys, cuy. Kayu. Ya. Tolong lagi. Kayu. Oh, kayu juga cuy. Aduh cuy, hari ini kita zong nggak dapat, udah sore. Aduh, mau gimana, rezeki bukan kita yang ngatur cuy, hanya Allah yang tahu. Wah, kita pulang aja, kita lanjut lagi cuy.